Je nini logini je thwimani, mane bomo hai khe thwikha, nwng to sai mankha na, abono kisa kok sai khna rwdi. Ani bwsai ba je dino bo birthday o thangwi, bui rohorjagwi nogo phaikha ani bwsai. Aboni pore bwsai, ani bwsai nogo phaiwi, aphuru koita baji, 12ta, 11ta 12ta hinwi sao ang khe to. Ani, ang horni phari ang bo saimaya se, tobo 11ta 12ta ni bisingo gothona wngo ta. A gothona horni. Hwnkhe phaiwi, phaiwi bolte no ani bwsai phaikha hinkhe no bo ano sao direct no ani yathiya tamo dak dak tong naidi hinwi sao direct no ani bwsai phaikha hinkhe. Aboni pore ang naikha ani bwsaini yathiya oro tos thoni naikha hwnkhe harpero letra patra bini yathego pura. Hwnkhe bo hwno, bo to mane bini bokhorok rok mihimu rok hinwi sao ano, hwnkhe ang bono bini bokhorok tang nai phano haiphano tang phano mane aswk wngkukya hinwi ang bono amtwi rok bokhorogo chut kwlai hinwi rang saimaya ta. Hwnkhe aboni pore bokhok se tangjani bwkha kelwi phaio saimaya ang bo. Mani sabo kebo da mani yak rwkha abo rok nini jana da tong? Manu jana, ani bwsai jogote phaiwi srapsa nogo achugwi kisisa ang bai kok saslap se maliya sawi, sapai saslap se maliya ani bwsai. Kok je bo sana muchungma phano bo saslap se maliya sakamo ani bwsai, amtwi amtwi wng phaio hinwi phano bo sakamo. Aboni pore kheno borok phai sokbai rw phaikha. Phaiwi ani bwsaino dotara rwi sepkha, daga chopa khailaikha, latharok tisalaiwi bokhorok rogo tokjak kha ani bwsaini doga rogo, ukuluk rogo, dagarjak khe ba ani bwsai ba bokhorok bo thutaiya diba. Daga chopa dol dol daga laikhe bo bwswk twi khe se bo saichung. Sinijak da naikhe nokni borok da? Sinijak twi sinijak nokni borok kwlai tongo. Sinijak Sanju Debbarma ta sini tongta bono ba a. Tamni bagwi khai? Bo tamni bagwi phai abo to abono ang bono proshno khlaio, ani bwsaino bo tamni karone ani bwsaino horo phai bo buphaino nangkha. Ani bwsaino bo. Naikhe kunu mane agi rogo kunu norok walaijak rok todo tong? Kwrwi, walaijak rok kunu kwrwi. Bo bai kunu wngko kwrwi. Walaijak rok. Je o butok khainai le tam kwlai nini? Butok khainai hwnkha hwnkhe ani tabuk ani asol bini bwchamari kwlaio. Bwchamari? Bwchamari. Kaijak da sikla? Kaijak, bwsamangni bupha. Para khe borok bini? Budhu Chandra para. Budhu Chandra. Hwnkhe nwng tabuk je yak rwnai rokno nwng tam kok sana muchung, tamo lukurokno kok kwchana muchung? Ani bwsai ba tabuk kwswk kwrwi kha, tini norokno nuk tongkha na ani bwsaini samung choli tongo. Bontwi gothona rok. Ang ba ani bwsaino bwtharnaino ba ang bo borok phiyok tongno sa, sajana nainai ta ani bwsaino ba, ani bwsai kwrwi kha hwnkhe ba ang tabuk bono sajana nainai ta. Bono ang borok phiyok tongno bo. Phiyok ya. Chwng kok khnamani hwnkhe social media twi, mane agi o je nini hamjaklai tongmani je chwla rok hwnwi chwng kisa tai tai khnao. O kok le mane soi da? Emni soi no o bwrwi, o bwrwi Esmi Rupini ang just direct sai khna rw sini tabuk. Esmi Rupini bai tabuk ani bwsai kisa.